Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cupak panuah mak, bahimpun basibak di pasisia, indak mainggo di bawah. Kayu pedaran Singgalang di Marapi, nak salingka singkarak. Luak nan tigo lari nan duo, dari rantau ka pasisia. Dari rantau sampai ka kampuang. Kasian bana sambah. Kabau nan gadang pandai lambak di jari. Abilah dunsanak, kini kito basuo baliak bagurau di udaro atau maendah, itu aspirasi dunsanak kami nan barado di Jakarta, Uni Noni, Uni Chan, Uni Minang, dunsanak ambo nan barado di Budaya, di Asanawi, Nangko, Silis, Pado John Koroi, banyak lagi sanak-sanak nan lain. Itu ndak lupo Fazul dari Palu, Zenigno, baliau asli Putra Padang, Batam, kampuang keteknyo adalah Gunung. Ini ko nak kanak pantun atau disabuikkan namo pantun. Baiklah, dunsanak. Kok saketek dibari pacacan, kok saketek di hari, di malam, kok kabari. Tanang-tanang dunsanak kaduo. Tanang. Kami dari grup Saluang Rabab Pitunang. Kami dari grup Saluang Rabab Pitunang mangadokan live itu untuk menghibur dunsanak, dunsanak nan di rantau. Sajauah-jauah itu di rantau. Utang Kok sanang bana sanak di rantau. Proyek Asanawi dan yang lain, banyak lagi sanak-sanak yang lain. Masuaklah caliaklah rumah ketek, bagi urang ko pondok ketek di tapi ladang. Angin sepui salang barangkek. Alangkah lamaknyo kito nampaknyo alun ado nan masuak. Kito mulai sajolah dunsanak, lagi lamo cubo bukaan dengan bansi maimbau urang rantau. Urang rantau pulang ka kami. Tibolah dunsanak, tiokkan rabab dulu pambukaannyo. Sajamang, naknyo sanang pulo hati. Nah, itu pos ya, Mak. Ah, gitu. Kalau didangkali. Wirai pulu ateh tabiang, kalau dikana mah, kana bana bacari pulang ka jodan. Jadi, ya, Baiklah, dunsanak pandanga kasadonyo. Daripado rabab mamusuah, digambua-gambua puju saluang. Daripado rabab mamusuah, digambua-gambua puju saluang. Daripado rabab nak kosong namonyo. Iya, iya. Nah, gini.